Pinggan pasu, pinggan na hot di hulahulana. Asa mamasu-masu ma Debata, hot ma partuturonta tu joloan ni ari on, jala hot ma pasu-pasu sijahaonta, sijahaonta Debata, pardenggan. Amangboru, di bagas ni pinggan panungkunan on, tangkas do antong adong dison parbue siribu-ribu. Parbue sipir ni tondi, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondi, luju-luju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Amangboru, pos tongtong do adong di bagasan pinggan panungkunan on, napuran sirara ulu. Lembang ma on anggo di Toba, napuran hasoloman ni angka inanta soripada. Asa napuran rata, rata ma antong angka na uli, napuran tiar, tiar ma antong ulaonta. Asa dohonon nai ma tongtong hata ni napuran tiar on. Napuran tano-tano rangging ma siranggongan, mamasu-masu Amanta Debata di hita saluhutna, tondinta ma antong hot ma siranggongan. Amangboru, laos tongtong di bagasan pinggan panungkunan on, adong dison rupia, i ma rupia na tinompang parhata, boa-boa ni angka pasu-pasu dohot pansarian na tama. Ringgit sitio suara ma on, didok ringgit di Malaysia, rupia di Indonesia. 40, amangboru, dipasahat hamuna di pinggan panungkunan on. Pos tongtong ma dohonon nami tu hamuna, sai tamba ma angka na uli, tamba ma angka pansarian. Sian pinggan panungkunan on. Dohonon nami ma jo, amangboru, 30. Laos hamu ma jo hupasahat on tu hasahatan. Na uli do. Sian pinggan panungkunan, hupasahat ma on sada bulung tu pomparan ni ompunta Raja Siahaan, si Raja Patung. Sian pinggan panungkunan, hupasahat ma sada bulung tu pomparan ni ompunta Raja Sipaitonga, i ma pomparan ni ompunta Raja Parhorbo. Laos dison adong sada bulung nai. Di rohangku, songon hata ni situa-tua ma on, di durung masibahut, tongtong do dapot nang pora-pora, molo angka silas roha, pinasahat ma jo tu hami. Olo, tulang. Nunga tangkas pasahat tu hami sian pinggan panungkunan i, jala nunga hubuat hami be dia na siboan nami. Alai tongtong do hutinggalhon hami sada bulung rupia i, ringgit sitio suara i, di pinggan panungkunan on. Asa dohonon nami ma, amangboru, ogung sabangunan ni ruhut ni pargonsi sian pinggan panungkunan, paulahon nami ma hamuna tu hamuna gabe pinggan pangalusi. Jadi ma, boru nami. Mauliate ma tulang, nunga tarimar pinggan pangalusi hujalo hami sian da tulang. Hata ni natua-tua do na mandok, horbo ni bayo raja inna, iparbara iparua, laos manggagat di partubu ni halosi. Nunga tutu hot hita naeng marhata raja, las roha nami, nunga dipataripa tulang pinggan pangalusi. Alai asa tandana sada roha nami tulang, hupangke jo partingkian. Olo, amangboru. Songon i ma di hita saluhutna. Nunga tangkas be sahat pinggan pangalusi tajalo sian raja i, raja tua. Di dos ni rohanta dohot sisada tahinta di pinggan pangalusi on, sada ma hita mangalusi sungkun-sungkun nasida, laos sada ma nang rohanta. Molo rap ma hita di jolo on, adong pe na hurang lobi, sada rohanta marsihusipan. Di angka hita na sihol rohana, ro ma tu jolo on annon sangasangaha mangalap pinggan pangalusi on. Boti ma, mauliate. Songon i ma tulang, nunga tung sada jala las rohanami. Alani tong ma partingkian hupasahat hami tu raja i. Na uli ma amangboru. Jadi nunga boi tungkot mangkatai amangboru. Na uli tulang. I ma tutu, parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala denggan ni basana dohot asi ni rohana, na tongtong mandongani hita, boi hita marhipason, boi rap hita dison, rap marpungu hita masiholoman na marbue marboru, ro di sude angka ompungta. Amangboru na burju, mansai las rohanami di panjaloonmuna, muda hami mansai binahen do bohimuna manjalo rohanami. Denggan inganan dipadadi hamu inganannami. Laos nangkin amangboru. Sahat hita tu inganan on. Tangkas do amangboru, dipadadi hamu sipanganon na tabo. Nunga butong hita mangan. Manrompan sombu minum uas, minum aek sitiotio. Amangboru na burju, di sipanganon na pinatupamuna i, sisagat donanta, mansai las rohanami. Disi do gandina, disi do ondona, disi do daina, disi do tabona, sirsir parasingna, hona do asomna. Asa di sipanganon na pinadadimuna i, amangboru, dohononnami ma songon hata ni situatua: Sapamurnas ma i tu daging, sapadat tu bohi. Sipasindak pariri ma antong sipaneang holiholi. Anggiat ma antong pamasumasu Amanta Debata. Songon hata ni situatua dohononnami: Bangun na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hita manganhon tu gandana di hamuna mangalean. Emma tutu. Amangboru na burju, tangkona do i. Sai jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo pinangan do asa sinungkun. Olo tulang. Sipanganon masak naung hita sagathon i amangboru, na manungkun ma hami. Dia ma rangkapna, dia ma holongna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sidok boti ma hami amangboru. Tulang na burju, mauliate ma. Di angka na uli na denggan molo tarhatahon i di tingki on, las rohanami manjalo hamuna di tongatonga alaman manang inganan ni hutanami. Mauliate ma di pasupasu ni tulang dohot di angka tangiang marhite sipanganon masak. Hata ni natuatua do tulang na mandok: Tintin tinopa inna, olo mangihut golanggolang. Molo songon i pe tulang, na tarpatupa hami di tingki on manjalo haroromuna dohot uduranmuna. Asi ma roha ni Debata, sai basabasa ni Tuhanta ma tongtong na gabe ngolu dohot hangoluan, tau las ni roha di hita saluhutna. Tulang, marpanungkun tulang di hata ni sipanganon masak naung tarhata. Panggabean parhorasan do tulang anggo hata ni sipanganon masak. Boti ma tulang. Na uli ma tutu amangboru, nunga dialusi amangborungku, ia hata ni sipanganon masak i panggabean parhorasan do. Antong, tangiangta ma i tongtong tu Amanta Debata, sai horas ma hita saluhutna, jala sahat ma hita tu panggabean. Olo tulang. Laos dohononnami do tu amangboru, pinainganan pudi ma na do di Sitapongan. Olo tulang. Sai martamba ma di hamu angka na uli, songon i nang angka sihaholongan. Emma tutu. Amangboru. Didok natuatua, marangkup do na uli, mardongan do na denggan, siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan, angkup ni parhorasan, angkup ni panggabean i, tangkasan nami do amangboru, asa tangkas ma uju Purba, tangkas uju Angkola, mamasumasu Amanta Debata di hita saluhutna. Pasupasu hita tangkas maluma, jala tangkasan hita mamora. Angkup ni parhorasan, angkup ni panggabean i. Didok natuatua, dangka di pulu duri, denggan ma sijahotan, angka hata na uli, barita na uli, ia ma na gabe sitaringotan, sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma tulang, las rohanami, pintor sai ditangkasi tulang do angka na bagasan rohanami di panggabean parhorasan di hata ni sipanganon naung tahatahon. Tulang, di sadari on tung tangkas do tu hami di ari na tangkas dohot di bulan na denggan on, ndang na kebetulan anggo parjumpaanta, alai botul-botul do na sian rencana ni Debata. I ma di naung tangkas anaknami dohot borumuna parumaennami manjalo parbagasan pasupasu sian Tuhanta. Mangudut tusi ma tulang. Di tingki on ma nian marsada ni roha hami hutahe hami. Naeng ro ma hami marsomba mandapothon hamu. Pasahatonnami ma nian sinamot na gok, sinamot ni anaknami, boru ni boru. Asi ma roha ni Debata, sai tu gabena, tu horasna saluhut hita on, lumobi di rumah tangga ni anaknami, helamuna dohot parumaennami, borumuna. Hutangkasanna di panggabean parhorasan i tulang. Na marhata sinamot ma hita nian di tingki on. Boti ma tulang. Bege na tegar songon amangboru. I do tutu. Nunga tangkas manjalo pasupasu mardongan saripeon. Borunami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami. Rap manangianghon ma hita tutu nasida, asa gabe keluarga na taruli pasupasu, taruli las ni roha nasida tu angka ari na mangihut. Laos rohanami amangboru. I on hamuna songon dia angka na tinoan na gabe helanami. Naeng pasahatonmuna ma antong somba ni adat sinamot na gok tu hami ulaon. Oke amangboru, mansai las rohanami, oke. Nunga pitu lili ni nami, nunga uli ni nami, goarmuna ma antong hape hami. Laos didok amangborungku, dison ma, dison ma, atau didok amangborungku, laos hita ma, laos sinamot ma. Antong ma songon i amangboru, di na marhata sinamot ma hita, na pasahatonmuna ma tu hami. Tangkas do pangidoan nami amangboru. Di ulaon hami ma pangidoanmuna i, na marhata sinamot hita. Laos didok hami amangboru. Andor sai hatahon hamu dope sinamot ni borunami. Olo, olo. Pangido hami, asa godang ma pasahat hamuna. Pasahat hamu angka dohot dia, piga bara ma. Pasahat hamu mas dohot sere, piga ampang ma. Songon i nang rupia, ringgit, sijahaonnami. Tangkas ma pasahat hamu amangboru. I ma sidohonon nami tu hamuna, ai boto hami do. Mauliate ma tulang. Jala marlambok puso da tulang. Di adopannami apala di tingki on. Didokkon tulang, ingkon lengkap ma sude patupaonnami di las ni rohanami i maradophon laduna. Alai tulang, molo tung tingki on pe hutahe hami naeng manomba hamu jala naeng marhata sinamot tu adopanmuna. Ndang na patuduhon hamoraon hami tulang, jala ndang na paboahon adong ni sibagei. Alai na manghamauliatehon pasupasu ni Debata dohot las ni roha di hami, hombar tu sangkap ni anaknami dohot parumaennami, i ma helamu dohot borumu. Marsomba hami rajanami, di jarijari sampulu, pasampulu sada simanjujung, anggo da tulang, tung mansai las do rohanami di tingki on mangadophon hamu. Alai pangidoannami tulang, molo tung didok tulang pe nangkin, tarbarita do malau di dia pe inna tulang. Alai na jolo do i tulang. Anggo nuaeng kenangan nama i di jaman na di saluhut angka na adong na jolo i, nunga tung dipatupa angka daombongnami, natuatuanami na jolo i, asa Asa boi hami borhat sahat tu huta parserahan. Alani i tulang, marsomba ma hami di jari-jari 10 ba 11 simanjujung, di somba nami, di sinamot ni anak nami boli ni borumuna. Hupasada hami ma disi ma horbo, disi ma dohot kuda, disi ma dohot lombuta, dohot ompunta pe disi ma dohot sere tulang. Hupasada hami ma i marhite-hite sisahali mangkatahon dohot sisahali manombahon. I ma pangidoan nami tulang, jala las ma roha ni datuna. Songon i ma tulang. Na uli do pangidoanmuna i amangboru. Tangkas do amangboru nangkin, sahali na mangkatahon, sahali mangerekkon, sahali pasahathon ma amangboru. Olo tulang. Disi ma horbona, disi do rupiana, disi ma stoprakna dohot punggungna, dipasada hamu di rupia na tumakan pamarenta. Olo tulang. Amangboru, anggo pangidoan nami, ndang ala ni bilang-bilang na i umbahen hasomalan nami. Olo tulang. Uli hami amangboru, sangap hami hula-hulamuna, jala sian ias ni rohamuna laho pasahathon tu hami. I ma pangidoan nami amangboru tu hamuna. Alai di pangidoanmuna i, sahali manombahon, sahali mangerekkon, laos tongtong tangkasan nami hamu amangboru. Olo tulang. Di na pasingkophon di sahali manombahon, sahali mangerekkon sinamot ni boru nami. Boha tu angka suhi na manombak, boha tu angka turunan na amangboru. Asa tangkasan on hutangkashon hami di tonga-tonga nami. Songon on tulang, anggo sinamot sisahali mangkatahon dohot sisahali manombahon i, pasahaton nami ma i annon tulang dohot di rupia ni negaranta. Jala ihutanna, toloan suhi ni ampang na opat, toloan manang manandai on tu suhi ni ampang na opat i do ihutanna. Tangkas di adopan nami. Las ma nian roha ni tulang, sinamot na gok ma anggo sinamot ni anak nami. Boti ma tulang. Mauliate ma amangboru. Asa boi tongtong hutariashon tu saluhutna hami na di adopanmuna. Parsinamot na hibul ma boru nami, jala pasingkophonmuna ma i tu angka pangandaion suhi na manopat dohot angka paduahon. On pe amangboru. Olo. Andorang so gabe hami, tangkas nian hamu jo berpikir di hami. Asa tung boi songon dia ma pandapat sian boru nami, nang sian hami na martubu, lumobi panuturion sian hulahula nami. Boha tulang, molo songon on ma, pasingkat waktu. Parjolo ma jo hami tu hulahula nami nian, laos huberlittong hami ma annon dohot bilang-bilang na i, baru hupasahat hami tu da tulang. Boha? Tetangga, keluarga besar almarhum Haji Bahrudin, tulang nami raja i Raja Sitanggang, bona tulang nami raja i Raja Sitanggang, raja i Raja Jamba, raja i Raja Sihotang, tulang rorobot nami raja i Raja Madabu, songon i ma nang hulahula nami, hulahula na martinodohon, raja i Raja Simbolon, raja i Raja Simbolon, raja i Raja Sihombing, raja i Raja Simbolon, raja i Raja Hutajulu. Amang, tulang na burju, amang raja-raja na marpok holong tu hami. Di tingki on, las situtu do roha nami maradophon hulahula nami Raja Purba. Marsomba hami di jari-jari 10 ba 11. Andorang so hupasahat hami sipasahaton nami di pangkataion nami on tu Raja Purba. Tangkas asa tamba gok ni roha nami. Tangkas ma hami dison antong mangido panuturion, pangajarion, molo denggan nian jala uli sahat tu panolomion sian hamu raja ni hulahula dohot tulang nami di pangidoan nami sinamot ni beremuna, pahompumuna, i ma boli ni parumaen nami. Sombahononnami ma i, jala pasadaonnami di rupia ni negaranta, jala sisahali mangkatahon, laos sisahali manombahon ma tu nasida raja bolon. Alani i, marhite on ma rajanami, mangido hami di panuturion dohot di pangajarionmuna, raja ni hulahulanami. Songon i ma pangidoannami, mardongan las ni roha. Boarunami, pasahat hamu tu nasida. Mauliate ma rajanami, songon i ma. Mauliate ma di hamu raja ni parhulahulanami, amangborunami, Raja Banaut. Olo tulang. Na pasahathon pangkataion tu hami, amangboru, tu hami ma pangkataion on, pasahathon tu hami, songon i ma amangboru. Olo tulang. Songon i ma di hita, horong ni hulahula ni amangborunta Raja Banaut, hulahula anak manjae. Hulahula Raja Hutajulu, Raja Simbolon, Raja Sihombing sian Huta, Raja Simbolon sian Huta Godang Pangururan, Raja Simbolon sian Sihusapi, tulang rorobot raja i, Madabu sian Salaon, bona tulang, Raja Sihotang sian Sihotang, Raja Tamba sian Tamba, Raja Sitanggang sian Buhit, dohot tulang, Raja Sitanggang sian Huta, hulahula, keluarga besar Haji Fahrudin dari Garut, hulahula Raja Sitanggang sian Huta. Mangido panuturion raja ni amangborunta, raja i Madabu sian hita horong ni hulahula. Dos ma rohanta, dos ma tahinta, ise ma sian hita na pasahathon panuturion tu raja ni amangborunta. Husukkun hami ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Boha, dos ma rohanta sada hata hita, i ma, mauliate. Mauliate ma amangboru. Hupatangi hami, uli ni pangkataionmu, hamu horong ni parboruonnami dohot sahulanami raja i, hulahula. Uli jala lengkap hupatangi hami marsipaolo-oloan. Alani i antong sian hami horong ni hulahula dohot tulangmu amangboru. Dohononnami ma. Jadi ma pabalo hulahula harus tahu. Ari hamu ma ari na marhulahula. Pala lengkap do hamu hulahula. Pas. I ma amangboru hata sian hami horong ni hulahula.